Kalahngan en komwi chairman en wahnpoaron en MMC. Iei me pwung oh mehlel pahn mahsanih pahn lakapw pali sounkaweid pahn retire, de pahn ale luhken Kauno. A me pahn wilian pahn ia mwomw, pahn kapw. Eri e tungoal kaweid, kumwail mwahngih mahn me ketieu. Kitail pil iang consider mahn. Patoh sohte mahn. Duwen ei sukuhlki science. Mie aramas. I sohte pahn patohwan souleng. Pwe souleng ong ie me wehwehki alehdahr Kauno. Alikamw ong kitail mehn Pohnpei pwehki malaulau samatail mahsen, a kitail already kipene. Mie aramas de souleng ni ansou doadoahk en Easter, de kamadipw sarawi en sampah, a mie peneinei me kahre neirail seri. Re alu. Ei pil poakehkihla senior en mwomwohdiso, mehlel pil nan mahn. Ansou wahnpoaron late Hugo Heinrich me senior. Ansou ei patohla kamadipw sarawi en sampah, peneineio kahre. Mwo, dahme I songosong en patohwan maing ko, pwehki ansou me ngehi pahpa men de nohno men de aramas emen me ngehno kamwakid pwehki, you know, mie tohn mwomwohdiso I sohte pahn ekihla me sohte pwungkin ie. Kahrehda re sohte pahn men wahda neirail seri en pepdais kasarawi. Ansou me aramas wahnpoaron kapw, re uhdahn pahn patohwan, kumwail kak kasapwung ei, ahpw iei duwe. Aramas re dehr isime, eh? Mehlel aramas kapw, kepitiei kapw, mahsen de. Ahpw mehlel nan Easter. Eri ei tungoal kaweid, kitail dehr, pwehki dahme lepin kasalehda. Kasalehda, pahpa lahp men mahsanih men de Matias Philip. Matias. Ei. E mahsanih dahme ngehi me kakommoalihdi, kumwail sohte tuhwong ie, a kumwail pahn ese, pwihn en Rongamwahu de pwihn en Easter kumwail pahn kapwai. Kumwail pahn tuhwong ie. Ia wasa ohlo ketiket ie nan Easter? E ketiei de wahula? Wahula. Ehu mwo, that's two. Ire riau, pwehki e wahula. Ni e wahula, re solahr pwukoahki mwomwohdiso. Kei, a keriau, you know, I pahn, ngehi me kohla Easter, patohla Easter, wa pahn tuhwong. Komw kak kupwure pwehki ngehno kamwakidehr souleng. A ihs ngehi me pahn sohte men kapwurehng? Eri, komw kupwure chairman en wahnpoaron Madolenihmw ah Soukamw oh Pernel, ira sapwung. Ira uhdahn pahn tuhwong wahu oh padahk, maing, komw kupwure, pwehki ih me apwahpwalih mwomwohdiso. E teten wahula, re pahn wie liakamaio, re pahn ketidohte, aha, sohte men patohwan. Eri I patohwan, uhdahn re pahn. Pil duwehte, ei patohla pehleng, mwomwohdiso pwungkihla, iangahki senior. Senior ketido rehi mandahn, de nan wihko kalahngan kihong ie, ei kasapahlihdo. Eri, e wekpeseng sapwellimatail, eh? Ahpw dahme komw pil kasalehda lepin me komw ket nan de patoh nan mwomwohdiso en mahn, a irail wo pil lelehng komw. Komw uhdahn pahn alehdi senior ia wasa ketiket. Pwehki Nan wihko, de ngehn men lamalam, eri ni eh mandehngehr souleng meno, a mehnda ien pil pahpahsan senior o ma pahn pwungkihla de pahn mwahngih dada. Ngehi me chairman en rongamwahu lel nan Mandi pahn uhdahn kandahk ohl. Ia duwen pwehki souleng o men sapahl, dahme omw kaweid? E pahn pwungki. E pahn perenkihda ma e ahneki medemedewe, eh? A ma pahn exercise eh power, a ih me pahn no way. E pwung e soh kidi, omw de pahn wia ira. Chairman. Kalahngan en kaweid. I kak patehng? Kalahngan. Kamwowei tungoal wahu pahn kupwuren koaros. Dahme I wia patohwan rongorong, ire riau me nohn kaping me kitail songosong en pwoalepen. Kasapahldo aramas emen, Pwuhk Sarawi mahsanih, sohte manaman ehu nanleng, sampah, pahnangih, de rehn tohnleng kan me kak rehn. Ihs me kak kohdo rehn Koht? Sapahldohn mour ehu. A title o, de lengelengo, de pwukoa, mehlel mehn mwomwohdiso. Ma re men kapwurehiong de soh. A aramas men pahn sapahledo, a I pahn padahkihong me soh, wehwehki laudsang Koht. Pwe Sises me mahsanih me sohte irair dih ehu pahn mie. Aramas men me pahn patohdohn ale Kauno. Sohte manaman ehu nanleng, nan sampah de nan wehwe. A ih met me I men patkihong. Mwein ire riau me kitail mahmahsanih. Ei. Kalahngan Chairman. Kalahngan komwi, keieu men patohwan rahn mwahu, kaselehlie maing. Kaselehlie. Chairman, me sawaid ma report kan patohwan oh ansou. Pwehki patohwan ia mwomwohdiso. Kalahngan. Pehleng men. Oh, pehleng saik. So, pehleng men ki. Pehleng men ki. Pehleng aia wasa. Kalahngan en Kauno, kalahngan en pwukat. I pahn patohwan, patohwan sang nan mahsen kan, dahme kitail mahsanih. Kitail patohwan nan dahme kitail, nan dahme kitail. Kalahngan en pwukat koaros. Papila. Papila. Chair, pwehn patehng ire wet mwoale, mandahn rahnwet, Kalahngan. Komw kalama, riau de duwe. Ron Kiti. Ron Kiti oh Lalamwahu. Oh Nanman Sohte, oh chairman en Japan. Oh Wonwonla. Wonwonla, oh chairman, Ron Kiti oh Nanman. Nanman. Wonwonla mie arail sapwellimarail report mie. Report mie, okay. Ron Kiti iei. Iei, Ron Kiti, oh. Wonwonla, iei. Oh, okay. Motion me mie, Ron Kiti. Kalahngan en Chairman. Chairman, komw pwurehng iei sapwellimamwail pilipil me doke ngehi, Wahnpoaron Hubert Michel, oh Wahnpoaron Charles Pascal. Sang mwomwohdiso en Mwalok, mwomwohdiso en Kepele, mwomwohdiso. Aht tungoal sounpwong ko, silimen, sang Mwalok, mwomwohdiso, oh. Se patohieng nan mwomwohdiso en Rohngkidi, minimin mwomwohdiso en Krais. Oh keieu rahn, se patohwan lamalam oh koasoanehdi officer kei, iei chairman, Soun Nting oh Soun Kanekid. A iei me soandi nan mwomwohdiso en Rohngkidi. Mwomwohdiso en Kepina, Soun Nting, oh mwomwohdiso en Mwolok, oh Soun Kanekid. Oh ansouohte se patohwan koasoanehdi meirong me se pahn patohwan sawas keieu rahn. Oh se patohieng nan kaudok en kasamw towe me isiakan riau. Towe kaudok en kasamw. Menseng en ni pahieu, tohtohn kaudok me 65, ni soutik, tohtohn kaudok me 112. Ni esil ni menseng, tohtohn kaudok me isiakan simen, ni soutik, 111. Oh ni weneu ni menseng, isiakan riemen, oh kamadipw sarawi me 210. Oh ni menseng en Nialem, officer kan patohwan koasoanehdi, oh menseng en Nialem karanih apwalih Nialem pwon. Kaudok en ni menseng, Lien Alem. A iei me wiawi, Lien Alem pahpa kaudok en alem. Ni Kaunop, ni menseng towe me 100, oh ni soutik me 106. Oh kaudok en rahn sarawi towe me 139. Nan mwomwohdiso en Rohngkidi pas isuh me mie. Oh keieu pas rehn Petteri Albert oh Pelias Albert. Towe me siliakan silimen oh meirong tala 151 sens 60. Oh wahu en wahnpoaron Paratio, towe me siliakan welimen, meirong 149 sens 91. Oh Carmen Albert, towe me siliakan limen, meirong 155. Ni weneu, rehn wahnpoaron Benster Frederick oh Clara Frederick, towe me 56, meirong 269 sens 40. Rahn Kaunop, pas siluh me mie, keieu rehn Emiko Santos, Emiko Santos, towe me 51, meirong 147 sens 15. Keriau pas en Kaunop rehn Kimiko Alonso, towe me 62, meirong 192 sens 75. Oh kesiluh rehn Belinda Elkena Peter Edward Sir, meirong tala 167. Oh kaudok en iasada towe me siliakan riemen, Sunday school ni menseng en rahno towe me 15. Oh meirong kan iei kamadipw sarawi Niepeng, meirong tala 289 sens 23. Alem Lapalap tala 67 sens 25. Rahn sarawi tala 145 sens 15. Kasarawi kan iei souleng kapw, souleng 11 me patohwan alehda souleng kapw. Oh luhk en Easter, tohn mwomwohdiso pwon patohwan kasamwo mahsen en Easter. A iei met ni oaralap maing Mister Chairman, oh ketin rahn. Patohwan special pwe soun kaweid lao. Tungoal special tala silikid. Patehng meirong tohrohr ong rahn kan me pahn kataman. Kalahngan. Kalahngan komwi. I pahn kin patehng mwahu kan me tiengei mwohn ansou. Oh wia weliepe kiht, nan pwukoa silimen, patohwan nan mwomwohdiso en Koulahngan. Ese kan, sohte patohwan me ihs me chairman pwe, sohte patohwan me ihs me chairman pwe. Ihte me ia listing en wahnpoaron kan, a ngehi me keieu me mwo. I welian de kiht kan me patoh nan mwomwohdiso en Pwuhk Loalopwoat. Eri ien kiht kan. Ngehi me Nilis Ernest, sang mwomwohdiso en Mwalok. Sosten Kamwele, sang mwomwohdiso en Pwuhk Loalopwoat. Oh Wahnpoaron Albert Lepen Junior, sang mwomwohdiso en Kepinle. Kiht me silimen, wahnpoaron silimen, oh nait sounkowa silimen, oh pilahn koul kan me silimen, sohte tohto sang silimen. Me silimen. Mie pwoud riemen. Oh I mehlel I kapingki mwomwohdiso en Pwuhk Loalopwoat pwehki kesempwal irail ketin wiahiong kiht kan me patoh rehrail, mehlel silangin irail me uhdahn kesempwal. Sohte mwomwen nsensuwed, ahpw irail uhdahn peren oh kesempwal kiht kan me patoh rehrail. Irail pil wia kahlek, mwein mwahngih me I pil patohwanda oh pil kahlek nan sansal. I pahn add, okay, ni soutik kisin kaudok kis wiawi, oh aramas tepwon kaudoko, aramas epwiki pahmen. Oh meirong me se patohwanda, meirong rahno, ni soutiko, dola 136 sent 75. Oh dahme wiawi, I patohwanohng emenemen kiht kan me patoh rehrail me en apwalih ehu kaudok. Oh nah sounkowa pahn iang kaunda, oh kasalehng tohn mwomwohdiso emen en kak patohwanda ihs me pahn wiahda kak oh dahme pahn wiawi. Ihme wiawi. Kiht koaros me patohwan uhdahn wia doadoahk me kumwail kedirki kesen wia. Okay, ni iang ni menseng, tohn kaudok me 53. Oh pas siluh me wiawi rahno, pwe ihte pas siluh me wiawi. Pas keieu ong souleng Isao Dosi oh nah chairman me Lampe, Solomon Lampe. Adaneki Kanoverson Dosi. Eri, sowe, kaudoko, aramas siliei kan pahmen, pas. Oh meirong dola 200. Oh pas keriau, ia, pohn Mariko Jonathan. Aramas pehkemen me towehda, oh meirong dola 133. Oh pas kesiluh, pohn Pilipi Anton, aramas towe me 54, dola 143 me se wiahda me meirong pahn. Eri ni soutik en Niari, sowen kaudok, aramas ruwet pahmen, ni menseng en Niesil, sowen kaudok me 46. Oh ni soutik en Niesil, aramas 97. Kaudok en Niepwong ni menseng, aramas 56. Ras sarawi ni soutik en Niepwongo, aramas 163 me towe, oh meirong dola 182 sent 60. Kamehlele mwohni kan patohwan.